Halo guys, sebelum lanjut ke videonya silahkan subscribe dan nyalakan loncengnya. Gratis langganan video terbaru. Saya tunggu 2 detik. 1, 2. Terima kasih guys dan selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore atau malam. Jumpa lagi bareng saya Cak Samsul di CSN 1 Entertain. Oke teman-teman, kali ini kita ke markasnya Mas Supri, Cahaya Telur, Cahaya Audio. Ini juga melayani jual beli telur puyuh ya. Ini mencoba subwoofer terbarunya. Ini dari box planar. Ada 8 speaker subwoofer, cuman berbeda merek ya, maksudnya berbeda tipe. Untuk speakernya ada yang RDW LS88 Pro dan ada juga yang RCF LF18 V185. Kemudian ini low-nya invert abang invertan kono lo ini pas checker untuk menyamakan masing-masing fasenya. Sekarang sembari untuk cek pas, sekarang kita intip untuk power amplifiernya. Ada RR 1202 MK3 ini dari RDW, jadi 2 channelan. Ada juga RDW yang 4 channelan, ini yang NR 804D. Kemudian ada FH 14000, ada 2 biji yang kelas TD ya, dari RDW. Kita intip belakangnya apakah main 4 ohm atau berapa. Ternyata main 4 ohm ya, jadi 2 subwoofer untuk 1 power. Ini karena dobelan, jadi per 1 boxnya 1 channel. Main 1 input kayaknya, coba kita lihat. Iya, main 1 input. Ini di link. Kemudian atasnya main 3W ya, jadi low mid high-nya beda-beda. Sekarang untuk high-nya apa bib muni ya bib. kuale iki kuale iki dengeri kuale. Kita lihat untuk odong-odong atau penggerak dinamo ya, ini pakai diesel. Amek S 1115 25 HP. Satu pas. Mungkin ini buat ngangkat ini aja ya, sound outnya. Kalau yang di sana mungkin pakai ini apa, listrik PLN. Kalau yang sebelah sana ini kabelnya. Oh ternyata pakai diesel semua. Ini yang menuju ke sana ini.
Jadi 10.000 watt dihajar pakai sound out 4 subwoofer dan low mid high. Low-nya ini 15 in ya, ada 2 biji, kemudian 10 in ada 4 biji dari RDW yang cangkangnya urin. Ini masaan. Lagi juragannya guyang-guyu berarti suaranya temu berarti. Gelem guyang-guyu suaranya temu. Bareng operator legend nih, Mas Bung Bung. Ada hardware Legend Mic 12 channelan mono. Aku kompak tone-nya 4. Goyo kayak. Saiki to, wis bayaran. Weh, rekoso aku yo suwi lho mbiyen e. Apa arep barang? Sampai wis ya? Ora ya. Dong, Iki ora. aku. Iki wis anu, kono dhewe apa? Ada RDW RD 48. Ini 4 in 8 pot dari RDW. Bima EQ 231 Pro ini untuk equalizernya ya. Ada 2 channel. Ada kompres DBX tapi yang mukanya silver ya, yang XL bukan yang XS. Sekarang kita lihat itu untuk middle-nya ada yang terbalik 1 box. Ini mau dibongkar. Wah, rosa men Mas. Kayak 10.000 kok ajar Mas Bre. 10.000 kok ajar. Jajal, malam minggu jajal. Kita patah ini. Heeh. Tak patah ini. Sing gole sabok ya. Sabok apa loro sini? Twitter. Nyambung nek diwalek kabel ya. BM yo. Middle 10 in RDW ya. Low-nya 15 in, subwoofer-nya 18 in.